Now somebody say, this woman never sleep. Hello, my beautiful people. How una dey now? Well, I hope you guys are fine. I never sleep. How area now? Hello. Una good evening. How una dey? We'll just talk small thing, you understand? One moment. Hello. So una see wetin I write there. One moment. Hello. Okay. I just share them out. Hello, my people. How you guys doing? I never sleep. I never sleep. Oh, I just relax. Say make I just talk about it because tomorrow. Good evening, my beautiful happy, my ebony black. How are you and my baby doing? You never sleep this time. I hail una. How una dey now? My people, I know say my own no dey hot. Na gently, gently me dey talk my own. You understand? I see wetin I write there, say let's talk about juju matter. I know say this juju matter of a thing, many people just dey take am say, some dey take am say na bad thing, some dey take am in another way, in different different way. Everybody dey take. Everybody get his or her own opinion. Na normal thing be that one. So, but me still dey look am in another way, because especially people wey dey for social media, they no fit confuse me. No, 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 no. Nobody fit confuse somebody like me. Una know why? Because I be person wey grow come meet him mama and him papa. Okay, thank God. Wey come grow come meet him mama and him papa, and I learn a lot from my parents. So I believe most of the things I learn from my mother or from my father, na those the wisdom I still dey carry me dey go since wey I dey abroad, you know. So if you don comot for house, enter abroad, your maturity, even though you no get maturity before, e don already start. You understand? So na different different way everybody take dey do it. I no blame them. You know say this abroad, some people wey dey this abroad, some people dey wey enter this Europe at the age of 15, 16, depends the years wey they take enter. Person wey enter abroad at the age of 15 years, wetin e know? E no know anything. Especially if you go for some house dey, they no dey go church, they no dey serve juju, they just dey on their own. They no believe in anything. House like that dey. You understand? So some people still dey wey dey live for house wey person dey serve juju. Some people dey, they dey Christian house. Na different different way na everybody take grow. Okay? So those of us that grow in traditional way, you understand, our wisdom, e tight. E too get ground. No be say na by mouth. So somebody like me, nobody for this social media go fit wash my brain. Lie, lie. Why me obo? Because me wan gbe. Me man, yeah, me I no even want me anybody come to say, "Ah, this woman, e too get wisdom." Me, I get my own wisdom, e tight. As far as concerned, say that my wisdom wey I get, wey I dey use, I no use am take fall for trouble. I no use am take kill person. I no use am take go prison. My 23 years abroad, I never go jail. I never enter prison. So for that, I thank Baba God and my parents wey train me good. Because some people enter prison based on say by mistake, then they take enter. This also juju matter wey dey social media wey everybody just dey talk so. Some people say, "Hey, this one go just go carry ojuju. This one go say this one go carry ojuju. This one go carry ojuju." Na different different way everybody dey reason matter dey go. You understand? I still dey talk am. If person carry paper come summon you for any ojuju place, na settlement and the truth wey dey the matter, na the person dey find. You understand? Dem no dey beat person for there. Dem no dey kill person for there. You just go there, the one wey you know, you talk am, I see, no deny. Patapata, they'll tell you say, tell am say sorry. Normal. If two people dey quarrel, one must win the other one. They will say, both of you say sorry, sorry to each other. Agboma wa ba say ba. Except you do am say, yes, a boy dey. Na only that one no good. You understand? And for example, say some people dey, if you do am something, e no go tell you say you offend am o. E go go carry the ojuju, e go swear for you. Na that one na dangerous pass. Ọwa rere mi o tell me no, oya do, oya mu ebo, oya ti. Wa kin ya e do matter man we, you no go know. Okay, my people. So person wey carry ojuju matter come, ojuju paper come summon you, say you offend am. I believe say no be your enemy, na to make peace. But some people just carry ojuju paper say, "Yeri ebe bore ne o." For example, you dey think say the person dem wan kill am. Dem no go kill anybody for you, except you do am say nothing dey happen. Like I first talk am just now. Na only that one no good. If two of una reach there, either na you summon am, if e be say na you summon am, you no go win am. If e be say una go go there, you go go summon am, you tell am say make e sorry. Or he wey you go summon, she wey you go summon, go still tell you say sorry. Dem go make peace. Una see any ojuju paper wey you bring come, eh? Dem dey write am put say for settlement. Yes, because na settlement na the person want, na the person want, na you go summon, and the truth wey dey for that matter na the person dey find. Some go say if you wan go summon person, you go use police arrest that person. Who dey give you na that man say, "I got summon we, but why the police say I'm working na summon we ni?" You cannot do anything. If you just try am, you just disgrace yourself. Who wan disgrace egbe we? Why you go disgrace yourself na everything? No, all those, many native doctor dey Benin. Make I analyze one thing give una. Many native doctor dey. All those people wey dey carry, wey get ojuju wey dem dey summon, and native doctor wey you go play oracle, no be the same o. Na different dem. And all those people wey still get olokun and native doctor also no be the same, na different. Okay, some people dey na go be native doctor, but e no, e get the kind license wey e get. No be the license wey take dey carry ojuju, no be e get. Right from when me dey small, na me know say native doctor dey get license. No be even this time. So no any ojuju place wey you go go wey no get license. All of them, they get license. God bless you, let them say. All of them get license. If you just go say dem summon you, you go report for police station. Una, who tell una say the police wey you wan go carry say no get ogun? Majority of the policemen wey dey Nigeria, they be ojuju server. If you don't know, know. Because ogun ya winner. Ogun, good morning, my love. Good morning. Ogun oya winner. Okay? A police okpere doni no aka we e winner ye gbe e ye gbe. Because in a protection na ya ba oge ni wa ya yo sisi gbe many many things. They dey protect themselves. Who tell una say police no know say tradition dey exist? Me, I no understand the way una, some people dey talk for this social media. Hmm? Not like juju now. Use that name take defend on African people. If they think they have juju really bad, wey that juju go dey look for who dey talk true. Juju suppose to support people wey dey. My darling, wait. Ojuju no dey support any people wey dey do evil. No get am wrong, my darling. No, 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 no. Yeah, Edo ya piton wikpiya. Put on me. Hey, hey. If I tell una one story wey happen, eh? This is my uncle. This my uncle, may soul rest in peace, na soldier na he be. So this my uncle, he dey very young age. He papa and my grandfather wey born mama, na be the same father, the same mother. That my uncle come go Lagos. Na soldier na he be. So he come marry two wife. The second wife wey he marry, he build house for the woman mama. For even our area, na he build house for her. Na my uncle dey take care of this woman. You understand? That is his in-law, his mother-in-law. He go dey send money feed every time, every month wey my brother take come, wey my uncle take come. He go give am feeding money and everything. Na he dey take care of this old woman. No know say this old woman say na winch. Okay? So this my uncle come, the rank wey he dey that time, wey this problem be wan occur, he be storekeeper. Storekeeper mean say all those people, e don dey position wey dey open, wey dey own government property, cars, name it. You understand? I love you too, my love. You understand? Na that my uncle dey owe. So somebody come steal. They come steal for him neck. No know say na him mother-in-law. Na he do am, my people. Na he do am. Do you understand? So after that one, then he get, you know say, I tell the talk say all those police soldier, he yarn law go bose. Because yan when I je gbiyan. So when the something dey happen, so my brother come call house, say his family, my mama, all of them, he enjoy and all that, all those things. But I say, brother, many na very lovely people, na lovely person wey everybody like, where as again, ujana, na very funny person. Oh, I mean, ne ya go my joke. You know wetin come happen na dojo, ye na ta we o manoro akara. When e get something wey you go see for outside, fear no go let you open mouth see and say na so they say na this person na dey disturb you or something like that, na dey worry you. You no fit talk am. So nobody fit talk am. You understand? E come get one place, my uncle come travel go Ibadan. From Lagos to Ibadan, 'cause e get house for Ibadan. Na one Yoruba native doctor come tell am say, person wey push am for those trouble, so the person wey wan make dem jail am, so na him mother, him wife mother-in-law, na he cause am. My brother say, eh? He say, okay. No, he come tell am say, na person wey dey close to am, go, go, go. The Yoruba use am come say, like, wey Benin say, Gbudiano Robo, Gbudiano Rahara. Nore ne ne mi akara egi agbe as kill the fly wey dey your body, kill the one wey dey your, something like that. My brother come talk say, ah, ah. He no even know say na this thing. Na the Yoruba man say, okay, do this thing, do this thing. So he say, if you reach Benin, because my brother, my uncle, he get Oromila, he get Shango, all your juju, he do one as that my brother, he really make am. He get house now. He even get almost two streets for Welu Road side, Welu Road, two streets. Now he get two house, I mean to say, for one street for Welu Road. He still get one for our area, get for Ibadan, still get for Lagos. You understand? So the first wife not dey for with am again, and the second wife, mama, now dey disturb am. So, and my uncle build house for this woman wey dey even dey use all this evil take dey worry my brother. So we wan put my uncle for problem. So when he say if my uncle reach Benin, e get one man wey dey do something for my uncle. Say the man no born, and true true, Edioma no get pikin. Then he come dey do something. My brother just take that Edioma, worry, why I take Edioma gume, or worry, why I take Edioma gume. The Edioma don late, na e really old that time. Saloba no give am at all. Ogele kiyan mevege ni, you know. That Edioma old to the extent where okpoye ya kiyan vege ne tana na gele to. The man old. I think say maybe the man go die at the age of 100, maybe 120 or 110, because he really old at that time. So he come tell my brother say, if you reach Benin, you want do something, they go tell that the Edioma go pray oracle for you. Say, na na we are na fear. He go tell you say, make somebody wey dey close to you for that midst of people wey dey, because if my uncle come at the end of the month, then my mama, na my mama sef dey even dey collect the house rent, dey wait am. He say everybody go come. Among of everybody, person wey dey go talk say, make e, why I tell na see we, make e draw death this thing for him head. He say make my brother make sure say he give that person money wey he want to do am. Or what happen no one wey no see e uwu. But I mean, now we want to we bwe ma ya ni no ya we, because brother me ga re ipa lo wa ma. So I said that my mama go sleep then and all that. You understand? So my uncle really come when he reach Benin. After this thing, the problem still dey go on, come remain small, take lawyer and everything, still do some certify. Oviere na gele hian egbe, because a brother many, o wa no go hian egbe ga no, you understand? Ye de de chance no one, you understand me? So then, ye na gele do fear no ma, we bu ni where, no see you. And that person happen to be her mother, his wife mama. You understand? Ah, we no see you. E dede wa be sun ayu pon bon egbe, agbe ni e si uwu omi ana mi go na woru ame get worry. E ari go na no. True life story. Una never say anything. Now they make una dey talk any nyama, nyama, nyama. Me, I no go fit take anything wey concern una for social media take do something. For una information, I no get friend for social media. I no know any of una. Me, I just dey do my own dey go. Okoni we ema osi ema ogi no gunye gi osi. Everybody I dey look of all of una say na the same. Am I pure man no meti advice me be social media? Who does that? For what now? Because ekenu wa think ige be kene agbon muge be Nigeria. Be na agbon yeje be Nigeria yo yeje ma ye fi weri e. But e may surprise wa ga change be social media wa gie. Na feel say na small pikin wey dey suck him mama breast now una dey talk to. Na so this my uncle, my people. He come give this him mother, him wife mama. He come give her the money. So if my uncle come like on Friday or Thursday, he go comot on Sunday. My uncle come comot, he come go back to Lagos. So during that process, the woman come go buy the something. Oh, e get one man, still dey come from our village. Na man na from Use also, na native doctor. E dey dey na area. This time when me talk so, I think e be like say I don enter abroad. Me, I don enter abroad. E dey dey na area ke, e dey dey na ya dela be me no ya see. You understand? And na he put, na he dey use something, dey use evil, dey push my uncle for problem o. At the same time, na when he see you, but I mean, na you go ne because of this comment wey this our sister still say they no dey do something that is, they dey support evil people. They no dey support o, juju no dey support. But my no nyama we to support on warokpa. Lie lie. Or say na ye na ya make example na we mi mana he mi ya zere. Ebi ga he mi na ya zere. Then e brother meni giri go na no ko na na ya dele mi no ya si ugwu ni o. Ona dele ari o dogo ma no hia we mi na ni ine. Another place e dele mi na na ari na eke na na we mi ne brother me e dede oni. Then ogi dele ari ba ni ne iya na we ne ni mi. The native doctor come tell am say, okay, make e come in the evening. No dey, if ni agbele ni aya we ne ne mi ni no dey ni ado. Make they come, whether make they come cool the something or something like that. My people. Ame ma ro re no for nothing, nothing. Unwi bare ma anana. E isa go gbe woman na jo na nya gba me ru ka fa jo ewe. I swear. The woman who ne na yet baba no worry. She be my in-law, she don die. You understand? Isa go gbe woman now. Ege no isa go ya gbe ege no nwe ya la dia Nigeria wa ewe. You get from after 5 for Nigeria. You come get sun wey come dey come and no be real sun. The one wey be like say come dey red. Na that one wey they dey call onwe. I don't know whether when, no, no be moon, no be star. No, man, I say tell me. I no go speak another thing for English. Na that woman take down around between 5 o'clock to 6 o'clock. Ọmọ nu we kpokpo. O ama mo riri mama we nu we we mo na we ri nini go nu we kpokpo ma we mo ma fie trouble ma no ri ba nu we we atezege ya si ugu nu we ge gu. Ogugu ni ni a. Obege e. So my dear, no get that time say iya support evil ebo. Obo se ti an we shami no man no we down we use a table. You no go die na odieshi. One day na edokpa. Edokpa or je nene mi jobi e. Oga ijedere o egi dey. You understand? The cup of evil, eh? E dey stay, e dey take before e full. But if e don full, oh God, shame and disgrace na it dey end am. Believe me, shame and disgrace. You don ever see anybody wey dey do evil wey die good? Na shameful death na they dey die. You understand? Na shameful death. Una no hear one thing wey happen for Ewotubu one certain time when one kpeyans wey hang for top of a power line. Efo enafo. Ofie automatic aeroplane oya kpokpe no ma kpokpe. But Osanobua na dey shame and disgrace ni ona dey your egbe. Na that day cup full. You understand? So that is, you fit dey do anything say God and our ancestors dey sleep. Na lie o. The day wey they go wake up, na that day you go know say ebogba wa yo egwe. E go let you play forget. You go dey think say this thing. I beg you. You understand? So my dear, or anything. Our ancestors or juju no dey support evil. The person wey dey serve am fit dey play around am, but one day, no wey gani omana gasi, oto boy dey omu hu ba yoto. Even no mama emi, o mama ekian seva. But understand, a body man go ni ori no ruwan, o ma say 2 weeks. Be te dey. You understand? A woman ni weke si ni ana close. A brother mo pension. Okay, do wo ve deri o wa pension make every soldier. E soldier ni gbe ma ho. O ma no gi we soldier na vi o wi sen la dia we. Ogele make e o ma ga mi o ka mi pension. O wo kan e no ro wa ye receive ge wi do we na ye guana. Iya wa pay. Because a soldier no we kai kai okpa ati e o soldier ni gbe ma ho, soldier no dey educate. O wa mi gi salary o get ogba. However, okay, so let's go back to our discussion. You understand? So the way they dey talk and say, if somebody just summon, you just go arrest am. Who you want arrest? Because ware we bona, I not even understand the kind money wey una even dey get. Una just dey think and say na everybody una fit use una mama money take dey control. Una think say all those native doctor be like una parents wey una go dey sell 50 euro or 100 euro go dey give for Nigeria. Wey una go say una go arrest am. Wa da one get no pa bu wa da one. A shame and disgrace. Uwa oge no dey love it you. No dey love it you eh. Or dey no love it no who die or ti ma ge fe ye area ya we. Uma somo wa. You understand? Osalobo abeg e wo dey love it o we oge ona we o we oge o ma wele truthful way. O ma wele truthful way at all. You understand? If at all self compared to even if even what e go dey love it. Even ya bully him on social media. O ma te be keke ni e pe pa ni ya ye bebo anybody. Never. She for no try am. She know how many people picture wey don carry come and put am for her platform. Who give her that right? By the work ba wo wa mana ye police station, wa mana pay fund by every picture and worry. Na wa gbanu very soon. Worry very soon that wa. Very, very soon. Because women right, even in a Facebook law, it's against the law. You don't have the right to go to anybody Facebook to go and take the person picture. No, you don't have that right. You must not do that. If the person talk to you, talk to them with your mouth. But una will not be like that. Wa wa pa wa ya mu a picture. Or the name where I mean me wa wa ma egbe wa ma eze gbe de owo ene ni mi ma eze wo iwe mi no wo pe to ma we mi no gbe pe to na yo yo we la no do e do wa wa gbe kama na me ni me je me conscience awa. If you do me something, if I mean I say I go do you back, eh, iga we wa fe boy ya omi ameve me. I dey quiet well well, I dey take nonsense. Una tell me now wa when you wa take it, your mommy we maybe who dey special gbe. Be why you take it for granted, but me I like when I dey okay get are you wa. Heavy bata. Me I dey try to social media. Say him arrest many native doctor. Yeah, that was true because of human trafficking. Of course. That is because of human trafficking. Because of human trafficking is against the law. Again, human trafficking, even any social, any native doctor by this time, even though you get license, you do anything. Good morning, my dear. Even though you do anything about human trafficking now, you get the license, they go still arrest you with license or with anything because it's against the law now. Now our time, if you get any police, yamu yo one where uma pay when I police yamu yo one. Ego gi ma be get ni ma de webo. Aya gbe contract bo be lawyer. O ogo UK man aya gba agreement. Wa we no e pro UK no ga re e akpe junction ve geni. We get one typist office like that. Oga agbe be ego gi ma legalize ve geni ni. O mana pay aya ye police ya kwe ra bi yo bet. Egi sunu ve geni ni. Eh? So Osalobo wesi. Anything. Get a point, man. So that one dey different. Say our ancestors wey dey for Benin, aya si eme ni gboma. One of our great chief, Erimaga talk be baba me. I don't want to mention his name because normally it's against the law. Somebody that is not on social media, yeah, make sure any is very bad. But emani buya agbonu ye ni oma ye o e. Era me ni. Emani bu inya oma era me baba me na nika. Who is this? 1 minute. Eh? Hello? Hello? How are you? Person no talk. You understand me? So that is it. Okay, my people. So, ale. 1 minute. Hello? Hello? So that is it, my people. Eri mani a ghi ra vbe ẹki ọba, ẹ iran na ra vbe ẹghẹ ni. Iran ghi ra vbe ẹki ọba. I just dey laugh. I say I no go laugh, I go laugh. Iran na ra vbe ẹki ọba, iran ghi ra vbe ẹki ọba, eh. Ya sẹ egbe pastor. Iran i mu erha ye ẹki ọba nẹ vbe ẹghẹ ne iran du emwi viọ. Ya sẹ egbe pastor, pastor ne ọ mudia ye uwu altar. Pastor na vbe ra, ọ na do ẹkpo izẹ vbe mu. How can a pastor will steal from a market woman? Why? Is that not a sin? But wa mi man na ni get, but wa we na juju dey. Why I no go serve ojuju? Why I no go talk am for public say na ojuju I dey serve? Yes, with full confidence. I wa ta ẹbọ mẹ ga mẹ ye church. Mi etutu Osanobua nẹ mẹ rhie ni ka vbe ẹbọ kpa yan ilele. Eri mẹ wa ya wo ghi mẹ na ya bi mẹ. Mẹ wa believe you, anagbọn wa ma mẹ zẹ. Because wa gba ya ma mwa ẹ, u rhie agbọn, u biẹ, u khuegbe wẹ a guẹ, u rhie ẹvbo ebo, u make, u vbe a mwẹ ebe, u a mwẹ ọdọ. Ọ fo emwi na yan agbọn, egbe erha mwẹ a rrọọ. Eni na i gha rrọọ nẹ, wẹ mwẹ problem vbe life wa ne Osanobua ya e bless mwẹ. So, and ọ vbe bẹghe wẹ yes, ma rhie aghọ mwa. Wẹ zẹnẹ, ne I khian na ya gborhu, emwi ne ọ ma ma mwa, a na ta ladian, mu ya kpitan, emwa ni rhie ẹvbo ebo na ni ma make nẹ ki gbe, iran ta wẹ, ẹ wẹ ma yo we school ni kakakaka, because ekhue gie do tae. Ọ wa ye ki gbava ma miẹn emwi dẹ, ekhue gie tae, because ọ ma miẹn emwi rhie ladian vbọ. Wẹ a miẹn emwa so ne ọ rre vbe ẹghẹ ọba ọvo ra mwẹ, ne ọ wa rre 23 years ago. Eba ẹ, ọ ye ẹmwẹ wẹ ba yẹn be too flat. Will you keep quiet there? Emwa ni da lele, avbe te ima ni le Morocco rre vbe 10 years ago, 5 years ago, iran san vbe tutu flat vbe egbe ọkhọ nẹ. A ma biẹ, ẹ na do kha wo wa ne uwẹ bọghe ban wẹ kue renovate ya khian ni umọdẹ. Wẹ ye vbe a gu emwa ni da rre do a ta egbe. You know? So, imẹ wa proud yọ, mẹ a wi mẹ gẹ bọ, ekhue mu mẹ yọ. It's your choice. Wa ẹ wa gu mwẹ make a friend, u gu mwẹ make a friend, u ma na gu mwẹ ru, total wẹ, ẹ e force. If you want to like me, like me for who I am. So that is me. I will not because of you to deny what I believe on. If you believe it, you know. I don't believe in sham, but I believe where ojuju is existing. So when if anybody summon una, una go carry paper, una go do this, una go carry police, una go carry mobile. Egbo, no try am, e no go work. Because well, if police reach them, no can no, na police no dey educate can no where a license or no ya ebo ya fefe mani o boy ya no re Nigeria me license na ya mu ebo. E ma ya. E ebo boy ya no wa me ni o ve me license. Na ya ti o ma zo ba webo. E ya ya. E u. E ya. Okay? So, anything. Avbe boy ya no wa ghe go wa re do ni ya fẹfẹfẹ. Ọbi ma gha tọ kpẹ, ọkpẹ vbe ye, ọ yo kpẹ ọmọ ya dugie. Iran gu evba vbe dọlẹ do yi. Iran wa gu evba vbe dọlẹ do yi. A gha rhie bẹbọ go na offend anybody. U ma ya khuẹn ni. A nonsense wẹ iran kiọ, iran mu ẹbọ gbe, u miẹn emwi rhọkpa ru. You will not do anything. Yes. You will not do anything. So then you mind the way you talk about people. Emwi ne u ma rẹn vbe gbe ọmwa, na wẹ ma sẹ, a wẹ ne u viọ obọ ye ẹbọ vẹn. U keep quiet, u yo be va ya gu nuẹn, ne u ghẹ tae. Social media na will say, uwa gha ta wẹ, Suzy, Suzy, iran mu ẹbọ la social media. Ekhue mu imẹ, o, wa ma gele mẹ, because eri mẹ pastor, eri mẹ vbe ẹghẹ ne eri mẹ na rre agbọn. E Jehovah Witness a preach so, we mẹ ra mẹ a bi a ya khuian. Eri mẹ ọ mi la, ọ vọn mi la, ọ ya bẹ, ọ ya zẹ Jehovah Witness, erha mwẹ a dẹdẹ take pastor, Jehovah Witness ẹ kue, ọ wẹ te a mu Osanobua rhunmwuda otọ. A wa ẹkue ne iran la owa. Ọ si a miẹn amwẹ na ya wẹ ẹbọ ne imẹ gua re. Vbene imẹ i rhie miẹn owẹ ẹbọ sẹ, imẹ kpọkpan na vbe te imẹ ne kherhe kherhe. Ọkpan siẹn egbe mu ẹre ikpẹkọ. Right from my, when I dey grow dey come, I dey like to dey do all those cleaning well, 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 well. Ọkpa egbe iwẹn vbe kene imẹ ye. Ikpokpan ba me mi owo na ya we bo na me na fian me na wa ri me. Yes, me me like e nwogi. Eme wo na ya we bo me wa ri o. Tony, me ma ro do ma no ma fian ya gba me we social media me ado ro da do fian ya gbe do ka ma we na social dey go. For what now? For wetin? Me ro do ma ro pa fian ya gbe. So those of una wey want to say agatigba ze ba we bo e wa ri police ya mo wani, you no go fit do anything. You cannot do more than the red. You just rant, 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 rant. If I no wanna rant. Because who gave me tave gboma obo kan su pe bo wewe. Okay? Obo kan e su pe bo wewe. Wa mele di when wa ya gbokma. E do fi wa wa mu mi right. By the way, when a picture me gije no on Facebook mo po ya ri me picture. Ime ma mo mo we go ni me ya de mi ni me ya mo egbe. Me mo wosa. Ime wosa women right. Because wo pay bi me me. Do we we me that na yari on my picture ge, but the way like go go no click eh. Ugari e wo ma ya mo picture. Even bully is against the law. Bully. All over the world, bully is against the law. You cannot be bully someone. Do you know you can bully someone to the person will just die because of the bully? Oma eti wu ba me bully. E ma ya me ati na ya we e vi no we gbe. Uri e picture ma lela do bully, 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 bully. Maybe that person is social media person, we no ro egbe. Uzaza, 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 uzaza. Who give you that right? Even una ye sue, una ye una bully oma, ana mu we se court in Nigeria, una re police the matter na re court. Awe wa u tu ya re picture na ya bully, u ye be ya re court because it's against the law. You don't have that right. You ya bully anybody. Don't want we muri ewe bo we kan do akpokpo nu we ado agugwa ni anu ado akpokpo no ma kpokpo we. No kan aga gugwa ni o o do fi u fi go ba be baba u kan wa ge gu we wa. Ami o wa no mo wa eh. Ami o wa no mo wa. It's just that when the dad dog come wa abiene avie mi sokwa. Eh no. Ma ya fefe ne re e toro. Me a ge gbe me ya la we bo me na do camp. When I dey Nigeria that time, me ho gbe. Me e ma ni ye me Nigeria me ya we ri me ifu ya wo ko mi. We eh. Cause if e mature ene give your momo. If e mature ene give your momo. Ere so bani a 2000 e ke to ye plus bani. 50 years igba. If I saw the social media na ni wa gati e mama by age when I daughter that affair by it. Ama kwete de dion we self. Automate meaning we be part of respect, you know. I we dey to wa mind business wa na wete that dog wa stay ye le o no ga ma but wa stay ye le o wa e o. No matter wa o wa ya ti. No matter wa e o wa ya ti. Come me ye me like we maybe me me so any o ma. Me ke me so any o ma yin we o ma ni be me wa me so the love it bana. Egbo akwo we wa me so yin. Or me wa like egbo me na the love it je na. O wa so we give me ni we. Me e ka mo the love it we no la social media na me e tie bo ni de. Yin e offend me ma offend e. But he give it we no ni forgive any but he have ya aziri. Ko imi ni ewu ni he create me yo to na ya ajin ri. We me ti ya tie bo no kyo where you wake up but we do create table do a judge matter of it. That is what she did to me. O we ta we analyze issue ni o we be analyze o ma be da me. Ona gele ye to be na be part si sort ona tie bo no gi me. Ni ye na tie bo no gi me. Ye e ti ye di me by age. Oma die me by age, omo bo die me kere ave ana omo ma be out too. Irresponsible, ma responsible se me. Oma be so ko se me. Ko ya re ke ni ye mi ya mu dia ke me. Iye ye na go me 15 years. Be ke ni me ye. So why must you create in any platform for someone to be insulting me? Ime ma ka we die for one day. So let's try to be nice because of where ado ya azere be do we go wa wo ma mi ne social media na wa jere. O ma no dia ku wa we mi o ga e perfect o ma be ga wo e o ga e crime. Who care to listen to who? Ko ka bu story no wa. Ta ma ro pa ma mu egbe no ya da me wa. No. Me, I dey respect people wey dey respect theirself well well. But if you no dey respect yourself, say we do a we gbugbe na mi ga ma mi gbugbe ba gbon de we do fi we me bi ofana no me ga we kin. Ya wa ri ewe re ya we we tit piko ya we kin na zo le ri ewe fua. Cause uma help ma ro pa. You understand? But if I so like the social media no one use it direct. Why did I use it direct? Ya gu me gwa. He use it direct ya gu. Go po wa me na wa me. Hell. Egeme na wa da ta wa ri eba me. Bi a be on me black you wa be geri eba me because ibata le me sulu wo to ke kon me mini. E da mo e. Ibata ke kan wi me on me mini me a so le slippers wo we. On me mini. Me a gbera we o me no ri emu we sef bi a be we je so wan gbera we. So dem no ameti de kenu hena ladian we ebi na na we e meti we mi nu ni for what now? No. But I respect egbe ya wa dan egbe o si emere. So oni na ya dey for we ebi na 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 wo do social media ti na do ata na we ebola social media. Wa mana ye be gwa wo more are still coming. Wa mana gwa ye be wo more are still very me jo wana offend me. Una wa tamale o bege be dere na. It's a very easy matter. You understand? Like that my Edo sister that day now. Ma wa resolve any. Ima on viere anything no concern e give me be mad. That is it. It may so wa wa surprising now we wrong information. A social media na we na mi omo wa di omo na gbori o bo ko yo eko o we no do aro vi omo no ma gwegun. A social media na na so no. Iya wa no do e kini o. But iya we ni a use that iya wa no ta mo wa we o wa na wa bully e. Iya hia we ate ya wa push on we meje. Me mo ma ro pa ro pa we social media ni me mo mejo yo. Me a we le lu we ku we social media na eh. Me contract ni me gbe no ma me ri vast contract no ma. Awa. I can be your friend today. Tomorrow I can dump you. Ya wa ge go kian we ma go go me we blood test we ma go go me wo ja o kian ji. I de ho be gbe me kin. Me o de ni me e la gbo de ni me la we ma e la. So ya go make a friend ve na. Me we na for example we ma we ma na gi a ku o that dog na wo ge all those things. U ga decide when secret me we gbata we ya ta ve social media. Free ticket to you go and send it. Free. Feel free. Ta lo e. U mi e mi okpata. Because we are very many nyo wana we na ta mo wana gi many nyo e. U we agi ta yo we. I me ke gbata le mi orere amagi mi enu we gi ta yo we. You understand? So me ge boni e social media na wana mi we area push wa because e we wa hin. O wa no zuwa pa puve ni me ije na no no pa wa do tie me. O wa ti me mama Suzy Suzy we la de ya tie bo no wana. Who does that? We se no gi mo hua. Wo me ti gi mo hu we ni ya tie bo na anybody ni gele wa pa ya tie bo no ma. Me se ti we pe me ri ono ma de possible. No, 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 no. So me be we no ma be wo do se age me no ma ta na we they dey push the person. Me na na wa wa do ke talk wa ke na ruwa o. I don't really know. Na na ruwa wa. Don't wanna push it. If you are doing anything, you are just doing it to wa be dey trouble ma le je be no me my darling, your ma concern anybody. Of how many meje, you got lele work here. Na fi we maybe ni me ya advice we woman no wa dey trouble si aje nu je. Because imagine you egbe. Why you more accuse you, why you more push you where you anything no why you fight, you can do it, it's no problem. Na so it dey be. Problem here. E social media no mama na go wa gon wa yo we evo we wa evo wa ya wa. Iko imamo bo like ya tie bo no ma e o. E mi ni la because me ma like we wa ti mo tie bo ba. E de no ru pa ga po go fo ki be social media na. We ni gele la dia ni gele wa ka ni e ka ni e ka ni e. Ya ro bi o ma ni gbederi o. Uf. Salobua ima be leru no be sunu. But o ma ni a o no sunu o wa mi e bo ni. O ya we di agbonshin na ya wo. E di agbonshin o ya e wo. Na ya wo. E di agbonshin na mi e be ge ne da mi wa no ye di agbon ya wo. A wo le di agbon no ni oge oni oge oni oge coconut oil. Ni ma ya gi ya wo be ge na na. O e di agbon. So our tradition is still remain tradition. Be you a policeman, be you anything. On just say ya like we bona. E wa be police ga me gbeza na ti e be court e de court ya gba police ni o mu dia ye court. O ma mu di o in ke ke government ri e ene. So o ma ro pa be me that no be ya ha gbe Nigeria o ma wa ti ezo. Ya ara ti we zo na e we yes. Ori o we nwa e ya hu eni. E settlement no. Ebe na be ya ti we zo ni wa ge a be gbon yo awe is for settlement. U ga ri abo pa ha ma we ta mo ma na we nu sorry. U ma na be ri abe abe ka ma we wa u ma ri abe eri o wa be se. After all, no eva agbe na okpa gbokpa. Na so e dey reach. E ma ni ke a ri e bebo re. A we e wa ti emi. But ugbo wa gwa ikpe yo we. Wona wona. Mi a ge mi nu wa ye u be social media na. They tell me na mi we. Me no say nu wa na jere mi nu wa. U de tu wa fi go ma be jere o. I don't really know. Me a wa ge so ge wa fe me. But dem no na try ge o ne o na. Sometimes we me ya wa be take serious. Let me just overlook it. Oma me. You understand? Me a ge, me a do game because me na me go offend them, but he hate it where oma odo oje no do a feel it. You can use anything in that because of where I decided to stay on my lane or I decided to do my own. Or when you use it that thing where yes I got select gbegbe da ya wa fe pa gbo ma so fa ma giri o. Okay? So the awe, yeah, me ati egbe, ye boy, ye boy, Osaloba we se, ya magi push we. I don't want to push ye boy we no anything. Ye boy ga momo ana push e. Ye boy ga momo ana push e. Who dey push person? Be ye boy gba se o ko ba ni aya push. You always use that word. That was the reason also, that was the same words you were using also during the time of Epa. Thank God the audio agu enu egu akperi ela dia do pe. I've already, the audio ni ego gwe, and that audio is still with me, which is about 15 audio. Ni ya send the voice recording gwe, leave me alone, please. I don't like it. Ima gwe san any short. Emi aro ni me agwe gbata le. Are social media ya ta. Ne no audio yero oruwe messenger. Mo pe audio na pele, mo pe ya send the message go. That is the only audio no me. Ya pe, if you only la dia no pe, ma bi agbon. Ogo be na aro ni me awe ya we secret ero, 'cause ikwe me awe myself eri oni. You think I don't know the kind of person you are? I know you, eh? Bo wa mi eme no wa no wa me wa no ri do wa lu we gbe, ikin awo wa lu we kin, ime o we ne. Pe tele tele, ah, the first day you send me friend request where you called me, I know the audio of people you play to me that very day, so I'm not idiot. You may think when maybe I'm on university, I'm a wisdom. I'm a very wise person. Am I tie me bi ko denim na ya bi me. Am I wo do tie me bi ke social media. Even me ame tamu we ina e go wa gu me tabo that woman no nya. Ibe tie. I no dey talk am because why? Even no we vagi will name my people. It's not a secret again anymore. If you want to do anything, do it alone. But anything wey you do, you can't let the third partner, second partner know already. Forget that thing. No be secret. Hell, e a secret. You always use that statement. I never have any problem with you until the day when you have problem with Ivie Nivie. Because you have problem with one person, you will be insulting all the whole Edo. That was the problem I have with you. Itie we be yeke stop eh, itie we bo da stop eh. Idoge, doge, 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 you continue, man. What you na make to feel wey maybe all those things in okay, no problem. You don't want no man oge baba. Ime de ni ke are social media, ime de, yet be de tribalism, 'cause a tribe ya fefe no re Nigeria de no seni. Ekpa, ekpa, ime be family. Ekpa, ekpa, ime be family. A tribe in weke wareni, imo ebe je, imo ebe niece, imo ebe cousin. Obo kon tell me Jesu, ugi agbe no we live video ni. Iye won si mi yo da fun, obi ra vi je. E sister veni obi e san bien. E Jesu ugi agbe, ero da fun, obi e san. Obi e san. Or see, e san people, I love them. I love them because I have Esan blood as a sister. I will never, because of one person, to say where Esan man over my dead body. I will not do it. Egberu de, always and all the time, ya tie. Because a cousin, when he love him, they are my blood. No see me ye me the same thing. Ye me see me the same thing. No see me last born me the same thing. We san bien. So why we are where it do ata we on here? No. Ige character wo ma gwogo me wo. That was the reason in a be gbenue. Eni ya be gbenue ni hin. The next one, hey, yeah, boy, Salopua, where's all those things? Ah, give ye boy. Me, I no dey send anybody message. I no get anybody. Me go ma rokpa rokpa sign a contract. I don't know anybody in social media. You understand? Nobody is my friend. If I take you as my sister, take it like that. But if you take it for granted, fuck you. I don't care. Ima care. Ima care. Ma gyo wo kan pa wa ma wi aka na we no re re. Na me carry myself on social media. Imwe identical twist ni mu egbe bere we mama wana ogbare. So those stupid, all those kind of indirect, stop it and behave matured. If you have any audio, play it. Play anything playable. Who cares? Severally, I've already told you. I give you free ticket. Play everything if you have anything, even though it's my secret. Play it. Okono ga nu picture mo gwe gbele ye o. Ye me problem. Be to bi me me ye bi me ma ki o kin adade. Ana bo me aga be mi ege gbe be oni gi be sunu self. Ami wa na we mi a baby ku, nobody above the law. Afia me be fia me yo be gbe kere ma ya fe fe ne nu de la de social media be re ma iya be ko dure ya gi be ri mu no the life iya be move on eh. So na so e dey be. Ozekpe de nu ma ozekpo ti ma no pe anu ya pipe. Eri ni ya contribute jo ge oge e lobo lobo no kosa ni vie ni vie. Wa wo lo emu lade wa te we nu wa ya si ezo. Wa mi eri wi me ri social media. Ero isamekin. Wa mi eri wi me. Ah wa. Because Osalobua no ji ma ya fe for en wages. Ba we ma gba sign contract ro pa. Egbo at the same time ma we yari ewebu. So the reason why they want to give you the audacity why to control me. You can never control me. You are figure we wo ma go go me, I stay away from you. If you have any secret for me, if you have it, just come out of social media. Gbele ye o. Ododo de mi po. Just do it and let everybody have peace. You understand? So, iwa be le mana, wa be the message ye boy la o we ye boy. Any push ya aro na really a push we e kola dia be social media udo tie. Because na so that they push me ye boy, na so that they call me oh, they go put me on that. Me, I'm all those things. I don't want to hear it again. If you have anything audio, play anything playable. And ye boy, if you have anything that they are using to push you, please play it. Because I don't want to hear all those na say, na they say, they so oh, okay, nebo na gbu wana. Even waya we bona stop. E no go stop because una lie too much. Una lie too much for this social media. Una too dey lie. Una too dey lie. If I no lie for your head, you lie for my head. You got say where's our web mana ya wene. Iya mwe bogwe. I don't care. Do maybe for example anybody now wear anything. Everybody have the right to do audio or whatever. If you do, iya only pick him and not dey important than pick. Iya what ma make a sense he pick. Because I might don't want to advice where I advice because you may we matter in any way. Yeah, I need the advice ye me ye me family ni kere me gbe no bera me gbe no bije. Itelele ya ya me yo hie e ma hie hie gbe me. Cause ya woman no gbe ni e kere o e a hu e hie me keleri. So I value my family a lot. E ma hie hie gbe ni kere a hie izi o na ye kere na zi o wo me. E mu life is a life a plan a life plan a plan me ni plan a life me. E mu e get ni social media person ma bo e gba plan e ma zu o de. What of we me amwe e me ne gbe me get ni no do gbe me do plan ana me we ma e hu e bo. So what they no need him. Okay, so I don't understand. Social media na why we me better why I get to why we me o. Why we me no matter what why zolo me eh my we mo me no ji again. Person wey no dey drink eh my people. Person wey no dey drink, no dey smoke cigar, no dey take alcohol at all. Be careful about that person. Because if he vex come, nothing wey you take calm am. Nothing wey you go take calm am, e no dey. Me, I no dey smoke, I don't take alcohol. E may want alcohol there. Or see, I can't wait me. E na ma ya, o mama u me. Iwo mani. And ike teme make sure we ni tana, a o me soy. In case I will if your boy above me. In we Jesse, I met it defend it with me. Because me see me, isa we boni asi, God forbid. Salobua la era me wo. Owo se gbe no muri o ma se wo te we ni na gbon. O ma ne me mi we future no ogo gi yen phone o yen gbe etu. Be ni me wa je na. O yen gbi me o wa mu me bi me wa o ni me wa to because i o ni di ari e di e mi di yo bo me o. I o ni di akoko mo no Salobua vi o me. Because ima go Salobua ta we mo no vi o me ni geti awusin ya. E never. Ma bo Salobua ma gba ta we ti hian ige o ma hian gu me cooking ya. Awa. Salobua no vi ya mo e we Jesse agare ba si mother to them. A good one as that. So don't use any indirect again. Don't use it. I don't want to hear it again because this thing I've been saying it, all those things. La wo ye boy. Anything ari ona yari advice you don't push your ula dianu do ta because i ga gwere gbe statement na be dobe. Enyi iya go enyi ga lo gbe enyi ga le. Ikuma gwalo agwale zo mo say anybody akin agu me make a friend or wa careful. Any kume ri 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 zo me je. Ona ebe gbe maybe we ni be ta we ni be ta agwa. 'Cause the first time no kpa ya na ka we ri ona khin ri, o iba be do ta be ye boy do ti ye boy we, ye boy, la wo wo do ta gi te be ro pa ma we. I don't do it secretly. Public television na watara. Iye boy, if there is any way that me, Susie, is pushing you, because this thing is not the first time, come out on social media, come and say it. I give you the free ticket. I never take Iye boy as my friend, eh? I take Iye boy because she is my sister from the same village. Yes. I don't have friends on social media. Friend in me, hello, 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 darling, hello, dear. Finish. Then at you all say, all say not that's what talk can. Oh yeah, gbologo mama I work with social media. Mo ya gwe mani wu Libya ya wo say ya. To agwe go say mani my plan no kere ya gwe make a friend. Who does that? Iye ke na wo say me ya me ya ya. Okay, ni ka wa me o say, ni me ya say bejo na 10 years ya gba be bejo ni me izo sogbon. Ni old one ni ka wa me ni bi dala wepu. E wa ye lele kian ti to da ni wa favor me. My old friend, my egbe 20 years ago. Mama ye change character, we still remain the same. So it does have a new one. No do gaga mo gaga mo we. Ya mu me la dia ya kien me be kino kien. O ma dey possible no. So you guys should stop all those things. Someone no matter where we met ati always and all the time. Owo fitamana e tan on e go igbina e o mu e. E de ni na na we gbe dere e dere so ever me concern on ya wu. 'Cause igwa gwa respect on one, me gwa dan on one. E gbe maybe wa ge na one man na oni gwa, you only respect egbe me ni dan egbe me we no as a mother. E mi yari ati ji iwe e o oho oho. O 'cause ege ni na na mu mo we ne di ade. Ina we no. 'Cause de ge ni me ya la ti e be bata oke me ya we. Idu atale me ni ge talo but. O lion me kore ne. Me we mi ope mi anyon ni. Izi gbe ni ka kan me ne so that. Ima gwa lo ni gwe. Idu tie bodo no ma, but this thing has been going. Okay? So, am I be one me atem we ye ke wo da we mi never me wo ma tie. I fit talk am just now say, my people, if you want keep a person, anybody wey, if you know say you want do something hide, do it alone. Anything wey you do, your friend don't know, not be secret again anymore. How can you tell somebody, you want to tell any words to somebody, we say, "Please, I want to tell you a secret." Are you crazy? If you no look what like a secret, where time man, when I want to tell you this thing, a secret one. They know where what is secret. What is the meaning of secret? Secret is what you know alone. This, the second party man own is secret. Even when you voice it like that, when you tell me the second party, it's no more a secret again anymore. But if I so I can whether they but what secret ya what am I which kind of secret be that one? Me go me na we are lele gbe kian. Inye ni me go we na. Ba ze gbo kia we won na do ani nye kia we. Inye ni me go ma na se. Ogi gbera ni be ni me ya plan life me. Lai lai no. Yet go plan eh. Plan your own, make I plan my own. Everybody dey mind the business. Eba ma wa gbado azi ma me gbe. Ya ki azi ma ma gbe ime je. Iwon vi aleke no gun me zi yo. E princess me re ba no gun me azi yo. E vi so aro ne ya ki wi ti obi me. Ma bo e gba re je. Because she's my next of kin. She know everything about me. Ya ki azi yo emi na da me bo yo ti e. Igwe zo. Salobo ya ma wi me vi je. Ivi je ve ya fefe ni me, ma komo yeye mo bo. Out of my, we are five in number, six in number, me to say, one boy, five girls. So, ma ya fefe, yen ya fefe, yen ya biele ne, mo dion ni ya, ya ki azi o ti yan. Igwe bi ye me zi o. O kon na mi egbe sa ba gezo la ma gbe be, ne gezo la ma bi bi ye me gbe. Ana mo bo mi ego pa wo gbe ma bi bi yan gi bi si mo sa ba ne gezo la ma gbe. Ma na agui. Ni me ya gbe anybody be social media azi o ya go bi ye me ni je zoi. Ore bare ko ye, o ye be maso manu ro e. Una te say na everybody say because we just dey open it, the one wa we feel o ma ro pa me nwa. Abeg. O wa ne o mo bi je o ge gbo ya ge gbe. Imo obi abi ya se asi wan de ari ego o ti gari obi ye me ogele. Ami ro bi joma. Good or bad. Iye go bi ra bi je soro ne ma, but obi ra bi ju ri be ma se ro be no ro e. It's better. And I still have a mother also. So, my people, don't trust anybody on social media. Just stay your lane. People wey come, no, they want ya come away, "Hey, I hail you, I hail you." Na lie. Their friendship no pass anywhere. Or when agbon ti agbon yi wan egbe, e no go wan ya kon ya si o. So stop using all those indirect you are using. I never have any other issue with you. My way, my backbone, my layer, my was on my way. My way, my backbone, do papa, my was on my way. Imagwe de kwama bien. Uma we your bomb, ma we ma unu we de gbe ose on my way. If you no see eso, stop because of one person. Don't insult any Benin people again. I said it on live video on your platform. Iye kebe tiwe. Unu gba no. That was what pray. No pray problem. Iliki my way, me no see me. You don't get you continue with gbe ye we and not stay away from you. What do you think? You think I'm a baby? No. Oh, the man, no problem. But me, I cannot take it because the way me are reason the matter give more look. Iwa gege wa la dia ne bi sande ma me ni ahun me wa gege ati eboni. For what now? Who does that? Why go do that one? Because if you hear them, I love them. I only yagi bi edo yagi ya with difference in ma rokpa. Eke tribalism na. E ma yari ya mi ya fefe, ma yari ya mi ya fefe wa na. Ma wo bi ewe ma o ma na lele. Some people will say, oh, obi edo wa ma se. No. A lot of other tribe is better than even Benin person wey you go marry sef. What be favor where we saw it. Because Osalobua time where my purpose is God dispose. Woman se keno ye ne emutia. Real life energy. If you really wise, you don't. Omana wise, omana aragbona wise, ona ame wisdom. You don't need to be tribalism. Oma de possible no. Ewe bona ni imagine, ewe re imagine. Ma kia de tribalism ato. Anybody no tribalism, not to tie bo no kiri. Or to tie away. Exactly, my sweetheart. Igba ata we osaba ge ugba ahu me kia. Igba le ya fo ma imi ma mo ne gbe me gba ti ma be social media na. Imi obe. Ida de mi obe ye ye. Ya be mi obe imi na ya mi Nigeria. I try. Do ya bagbo bi je me ni ti ore bare ko bi ye me du ya ke me bo e. Anything nu ta ve gbe me, o be ru we gbe. Ite ne gbe me ni no da me ni time ai. Dani ado ya ta me anybody be social media. Social media mi ya dala de be social media na. I me ni amata ya kin. Ugi ogu ke me gi dade wo Osalobua. Go to my father's house. Where me te. O ma rokpa rokpa re, bi era me rokpa re ba, bi je me rokpa rokpa re ba. My sisi ye me bi, my five re we bo, pa kan re Nigeria. No re Nigeria no bo so da fon re we bo. Ma rokpa rokpa suffer. Ma rokpa rokpa suffer. Ala dia me la video na bege na we ya wono na my father is this, my father is that. O we ri me no ma rokpa rokpa ye ipale ri me. Till today, aga no ri pale ri mama view aga ri pale ri me. Ipale ri me ave sile o were ma so sile ede na mo were la dia. Ama sile eve deri o weri me no ma rokpa rokpa ye. E sili ro, sili fun ari palo. E social media ne fie nye gbe. No be the lad dey tell you, my brother. Be surprised say your man no be ere we pa ye be mi egbo wa ni. Ama seti doleji. O weri me o ma rokpa rokpa ero. Person no dey pale ri me afi e bedroom era ma mwera meji tito de kena mwera meji for 8 years. Ama ye siyon. Because o ma rokpa rokpa re ba ni ya vie. If you don't ya fefe that dog rog, everybody gets you, everybody dey live there. O ma rokpa rokpa ro. The other side okpa. Obi obo pa je no polo guy. Obi obo ma me selfie. Ba de na me no kwa ro be de na basic, basic, o basic na. Ona you no do affected the silly. Ona ye no dey, ona do affect electric. Be an electric na de no, that for woman na do we i ye o eziki ba o ye wa be eziki ro do. No pe ani ya complain baba na baba na eziki ba. My people no be say na go before 1 week adole ji de baba na baba na. O ma rokpa rokpa ro. Na me do ya ari ave sili ya fefe no ro do awo no those things. Baba na baba na we de gbe ekene o na bana na we gbe desi ko we ya cover egi egi. Ama iwe, wa la de ave social media, ami emi nunu wa kan wa tie bo ne nu wa re tie na, wa, abeg, wa, mo na just dey go, abeg. Mo na go, because me, wa me na unu ime, e bumpy, bumpy, no, I no dey want make I open am, because if I open am, na exhaust. I no want. Wa gbe ye gbe me, everybody stay only. If all the shit, all of una shit, all of una don chop that shit. Wa we mama season season, mama season season carry the cast social media. We get president, we get iya egbe. Me I no be kuku me iya egbe sef. We get iya egbe. Very soon ya do gbeni ni ma ni ma gbare club ma. Ma me member ve Nigeria, ma me ve wepu all over the world, ma na me member. All over the world. Ave ma ni we ya ma ka believe for juju ya fe fe fe. Ebo juju yan giri. Yes, they did the right thing because somebody yeah ma je yeah woman no weapon dem we po mi ya we me ya we. Yes, that is the spirit. Again, na man man believe in a tradition. The time, all the days wey we believe in tradition, nobody dey sick. Nobody dey quick dey die like this. Nobody. They say ojuju no dey work. I think that time, e be like say I don enter abroad that time. One of our musicians even use am take sing. When they go put this thing for Oba market, I first still talk am yesterday. They put fire, they steal. Even pastor steal rice. Pastor na do zemu. Ogi bege ge iren lakine. E pastor gi ge ga ma yela la re ga ti ayela la ne. E pastor na do mu hio me kpizo na imula dia no eke. Any man no na turn him aga. I don't want to mention his name because it's not nice. Any man na mu ayela la na mure. That dog any fear me ya na viola tia. Just because it where wa gi la we bone wa we di ona here kin. If you go carry ejiji call, go arrest am. Arrest kini. Try ya whether not be shame and disgrace you take come out for there. That make bueri. Wa we bote wa koke ya jeba. Because you have the mind. Yeah, ojuju no dey, ojuju na fake. Ojuju na fake. Ojuju no dey. Weke abama oge. Uke agbeti. Uma ewe bo exist. I don't know as una take dey do something sef. Una just dey, you be master planner. You go dey destroy, dey do underground work. I no understand the kind God wey create you. Na you dey do the evil, na you dey push person, na you dey tell person say make e go insult person. At the end of the day, you dey say that they use a old mature woman. Maybe you dey think say mama boy na small pikin, mama boy na small pikin, mama boy daughter, Iman na ever son, I think he's 38 years. Okwo back to be on 38 years. To see say na day job. Yeah, boy, if you want to thank her for wishing you happy birthday, just say to her because she is alive. She have a life to live. She, yeah, boy, opinion, eh? I will not tell her what to do. Queen Mama said, "Yeah, remote, one on one on." No, I don't do that. A friendship in another, no one, yes, so, Kakabo wa return o. Or return eh. Or wa return ekpize. Or imu ekpize na guy have bag of rice. Na have bag of rice. A bag of rice, I think it's 40 kilo or 45 kilo because 24 dozen, 12, 12 into 40, 24 places or ekpize in Nigeria. A dozen in the egi mure bu we or magi say dozen in hanogi mure. Pastor ye yafu. Pastor no mudia you win hota. You call yourself a pastor, you were stealing from market with money shortage. And Oruwe Bible wey thou shalt not steal. What are we not saying here? Wala wo wo. Wa wa time. Wa we Susie Susie we body social media. Or wa be ma be wa lero. No problem. Thank God. Ema ya fefe not where I not believe. Wetin she do? No make sure e Benin name o. E go make sure English name. Wa ya fefe if your English name wa wa. Make sure wa ma beg na venu wa ya fefe. Ya judge me we sa ya fefe no wa ne wa ri yo wa na wa me wa na ya so so. E me problem me go go yo wa ma ofu wa gbe. Ofu wa gbe o. Be ma dede gwi yo ye ye. Me ga go go na ye na ge movie. Wa ma be ge je na be fo. Na be mi egi mo be nya je na we next year wa. O ma dede say 2 months. Wa ye na wa dele yo ipo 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 ipo. Salobo ala o. Awe na be die ge oti ma ge fe iwe de ta kole e. Efe also is a traditional man. O wa be ya answer. O be zenu nu e. Because eri ebe bully oni. Kakabo. Eri o be bully oni. Luwe woni e we magita. We magite nu we woni e. We na ya u ma be ti ezo. Not wa ya. Oni o we kwe mi bono na ari e ba. De to ma be ju e boni ge be gbe. Because oni ati e bi ma ho. U ma ti e se. Ikata mo wa, except wa we lo de matter. Yeah, it's okay. Except wa we lo de matter. Ah, wo, wo. Why, I'm not my direct go, why, I hate it direct. Why you direct go? I don't like am. Anything indirect, I hate it. When you talk to somebody, just go direct point. First of all, me, iye boy, eri aye, eri aga push me, eri aga push we ban. So now somebody as big as you are, you call yourself a mother, Jesus Christ of Nazareth. Person you just dey use when we gbase. No wonder no one ibuna fail him we bona severio. Oma eti lu ime o, big you anybody. Oma no pa eti lu ime. So anybody cannot use me. Me go anybody me friendship anywhere. If the friendship stop tomorrow, I come dey talk say, oh, wetin we talk, e go leak. E no dey. As far as concern me, we ma gbagbo wan ri ele. Ima mi won odo. Ima ya genu mu me bo. Ima ra ni fi obo me yeke. Anything you like, you can talk. Let them say. I even see the name for here just now. Even dey here. So, they na my tabo. Ah, wo, wo. I don't like it, that statement. If you are looking for my trouble, just come direct. Come direct. And if you find my trouble one time, I will give it for you. I will just give it to you triple. I don't give it them. I like people wey dey respect. Say, you je gbe we ya roni. Man like, o se ni na ka wa le for the first place. I can no more wa gege to to wa ye gbe. Do a ye gbe ya re vi o wa kan. Ekene me je wa no ma gu we gwa we. Me kpologbe. Me kpologbe. I'm too big for all those nonsense. If you are looking for my trouble, just come, because you have been doing since then. I'm just looking at you. Towards working. Iwa ge we anything about you. Or ma dey meaningful we can, but if you just say where, yeah, boy, because this is not the first time you have been saying it, it's not the second time. So I just said publicly, Mama boy, if there is any way, me personally is pushing you, just come out of social media, come and say it. I don't give a F. Who does that? Who na dey feed? How if I person trouble, the hate wey person dey use it direct. If you just come and you talk to me direct, I like am pass say you every time you dey use indirect. In am Ebola, so a social media. And all the problem of that, because of that ojuju that come to this social media, you are the J, you are even the head. You are the one that caused it. You think I don't know? You are the one that caused it. Okay, it's less for God to judge you for that. Most of the trouble, you are the one that caused it. Trouble, trouble, nipun. Eru wa ya ti o ti ma no pa ni wa na ya fi eke ni na contribute na gina, wa na ya ri ege. He said he don't even have any problem with me. That you guys are the one that call his attention to that contribution that contribute. I don't deny, because the person in question on the problem in your own give me. At the very thing ya gwa yo, it's normal. Wa na gwa le kenu wa na sieti. Wa gwa le kenu wa na sieti. Wa gwa le. Abe video ya di meka iwa ya ti aye la la ti ya. Wa mo ya re wa pe ya. Promotion wa ye. We mi no we me. Enye no hikpe, hikpe ne because be ma ka dege na me ge dikino. Ama bi o ya ri era mi ado ka we. Anybody, if you know you are a Christian, you are going with me because I go out, I am an idol worshiper. You want to run away from me? Free ticket, bye bye. I no owe you. You can go. Me me ge boni. Wa bi aye church o. Ibi egbe nu, but wa decide we o na ebo ga o. Ile lo ma no ge bo we. We akia. You hear am just now wey we talk say pastor do ekpizemu. E imo ta e. Aye la la re pastor na mo ekpize ona mo latia. E pastor ni hi. Ogie mi. Salobo la ho. Ama we, me no ma gita we ye church. Abeg, who no found una for this social media? Make una no dey find them again. I use God take beg una. I don't like what I hate. I don't like am. Any water, any water, any time says, imege na muria. Okay? So those of una make everybody just respect himself, make e stay for your lane. Una fit dey threaten the rest people, not be me. Awa. Owa ropa ropa threatening me. Wa wa ba mo oge. Una ba mo oge asin. Wa fige tu ya joke atama wewe. Ale ya wa la le no ri ofen wuzo ari debeki. If I just want to be calm and relax, okay, not because of where in anybody. No, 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 not because of that. I just want to come because, yes, sometimes you need to listen to the voice of people, but not always, no. If I want to decide something, ọkàn ẹnẹ, no ma kẹ na gu mi gwan ya si Yahweh. Ẹmẹ no ta ni ọla mi yeke ho. Ima we mi no rọ wọn riọn nene, oriọn mẹ so to ẹgbọn wa mi riọn ni yẹn ihi. Okay? Maybe make sure enu we direct nu fit for every do ya tama wene. So, Mẹ ma fi ghe vbene iye boy gba sẹ ne nọ sẹ ne na sunu yọ because iye boy ọ ghi mẹ nọ. Mẹ na i tie na na, ma only tama vbe iyeke wẹ, ọ ya tama vbe iyeke. No. Imẹ ghe na ya do vbe iyeke ni. I do my own publicly because you said it on your live video. I have my own platform also. After all, una don even make everybody be presenter. Everybody can present anything presentable. Mẹ emwi iyọnmwa ni a do present. Emwi ne ọ concern mẹ, vbene a ya get boy, mẹ present. Ọ wẹ wẹ boy exist. Vbọsẹ ne pastor ma na ya mu rie, vbọsẹ ne pastor ma ya na ya rhie emwi a tie ẹre wẹ, a rhie ba, a mu Ayelala like you. Ayelala ni ọ zẹ. Ọ zẹ ghi vbiẹ ki, ikhuẹ ki miẹn emwi ibo zẹghẹ ne ọ ghi kẹ. Na that ojuju wey dem go bring that time, wey that our great father go bring, na him even help wey the market women come see small small goods. E tomatoes vbiẹrẹ ghi mwẹ, ororo yan ghi mwẹ, eya na fo ẹkpizẹ kpe bisi. No know wey pastor na wa ro owa na lẹ ẹkpizẹ rẹ. Ne ọ ya le fried rice, ọ na ya le, ne ọ ya le jollof, ọ na ya le jollof. Ne ọ ya le accident rice kpakpakpa, ọ na ya rriọ. Wẹ evba na ma pay yi vbene ọ khọn vba rria ya lo ẹre. Ayelala ghi like, ọ ghi rre nian, pastor na mu ẹkpizẹ ladian. If not be that Ayelala, dem for no see am. Ayelala or any ojuju for that Benin or that Edo State or all over Nigeria is only banned to support human trafficking. Finish. Na only human trafficking na dem ban am. Apart from that, what you be na human trafficking, ọmwa na wẹ emwi wẹ na wẹ, you have the right. You have the right. But I only see say one person go talk and say, una go go use police go arrest. Make the person, a gha ghi someone wey no ya rhie ebe police re. A police have a time I wey yes, he lay log do ẹ no. Okay? He lay log do no. You see as we black, sometimes we go to sell our rights. Sometimes if they want somewhere, I want go do white wedding. How will you do white wedding? Are you a white person? How you say you want go do white wedding? So if you do white wedding, who want go do black wedding? Instead of you to say, I want to marry in the church or by law, that is in the court or tradition, you go say, I want go do white wedding. Who go come do the black one? So the Oyibo tradition, ma ghi clear. If you are not a white man, you can never be like them, no matter anything. Eja. Emọ ne uwẹ ye biẹ vbe ẹvbo ebo na nọ ye citizen. Ebo a ye miẹn otọ ya ye khama iran wẹ yes, you are foreigner. A ma bi wẹ nọ ju gba mẹ rre. Abeg, make una just stay. Make una no dey, ẹrerẹ uwa ni eke ne ọ wa sẹ ni wa tobọ uwa lu ẹre ne egbe uwa. Make una no, anybody for this social media, abeg, any platform wey you know say the person no dey make sense, no stay put o. Any platform you know that that person is not making sense, please just go. If you know that that platform no advice, nothing came out from there, nothing good wey you know say you go take arrange your life, just carry your, no just waste your, waste the battery well. Ege battery wẹ dẹdẹ levba ni dẹdẹ rre because ọ ma kọfọ. You understand? E no just kọfọ at all. Okay? So me, I no dey waste my time. If I just see say you be my friend today, if I just see say the way wey you take dey waka, I no like am. I just dey get am. Once me someone complain, when I go come in. Cause when me dey, me dey irritate. That is something dey quick dey irritate me. Once I start to dey complain, say, ọmwa na ma ghi like Kevin Oja, who wa on way, yes. A friendship in it wa expire ni. I get that character. And then I wa reason the matter, I take me 1 minute, I wa reason. Money agbe me. Anything wey I know say e go come dey worry me, wey no go let me get peace, I no like am. I no dey do am at all. So na so e dey be, my lovely people. Okay, so anybody, if you know that your thing lost, you believe in the traditional way, please do the right thing. If somebody offend you, ẹ ya mu ẹbọ gbe. Do a, una ke fi we, o wu mi emi u. Umeti ya ti ezo. There was something that came up, my people, 2007. Okay. So the money was 2,500 euro. I tell the person, say, Larry, I'm at the Gaza, can Gaza, Gaza, Gaza. On our way. Black wedding for white people. White wedding for. Oh my God. So, it's so black. Oh, Eddie Murphy, you funny, eh? You say black wedding for white people. White wedding for black people, happy. I know say na Namwe tradition. Even this time around, my lovely people, eh? Sometimes if you want to do court wedding this time, sometimes if they suspect anything, they will say you should go and bring proof. Even your traditional this thing, they will maybe exist and all that. Okay, if our tradition no dey exist, eh? Why e be say if you want invite your wife come from Africa and all those things, all those traditional this thing where you take do traditional wedding and all and all, why they will request say make you go dey bring all of them if they don't believe in tradition? I don't know the reason why some people is trying to change everything that our tradition is not existing anymore. Okay, if it's not existing in your place or in your environment, no problem. But in wisdom, mana ye kedo ya huwe. No me wisdom, ma wa believe ego wa exist kakabo. Yes. Even in the church this time, church, some pastor then if they want to wed you in abroad because they don't want to put hand in any scatter scatter marriage. If you hear a man in the day, in ya wenu yari ye, na ya introduction your home or na ya we go your home to show where the both family agree. They will say make you go bring her come. Yes. They will say make you go bring her come. Yes. Because in ya only I the family unite kugbe kakabo. Ebo ni bun we believe in we yes we traditional wedding. I get mane black we. Mane black ogbere gbe majo ma we white wedding. Ebo ege tradition wedding or exist. Or why ege traditional wedding or exist. But to be mama na fear ya were. We should stop all those things. Ma mi ohoho. Wagi ma wati e we say if we see ohoho, we say we see ohoho, we will say we see chicken or we see eh. Let's call the spade the spade. Wagi ma wa ate mata any ma mi ohoho de ma do ati ororo. No, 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 we should stop it. And okeke ma ya stop. Ni ma ga mache, ma ga mache la ogi ma wagi ma respect egbi ma. Okay? Wagi ma respect egbi ma. Me ire character ni ya control wa we le lo wa na kun. I don't do that. No. I ga fi go ma ni o ma lele ku ni. E o ma ni yo ne mo iwin na e mu me. Ni aya ka ma we le lo wa ni ku me wa bi gbe nu we nu we mi na lele. Gbo ma be ri oni kin. Ya can do control we. Don't follow this person play again. I don't have that right. You mean right in. So stop using that statement of yours you always use or indirect words. I don't like it. I don't like what I ate, please. Stop using it. Do you take away? Iye boy, you momo na bie no den no. We take away momo na bie no den no. No, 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 no. Eh, no, that girl, she know what she's doing. Eh. My quick, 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 una na order wa any friendship in another respect in egbe me go wa won bobo. Ikuna na order wa ni awe wono na ne yema, hiyo yema. I go wa won bobo because I will me. O my, I will me kakaka me take control, so you be me that in your control, eh. So don't now wish you happy birthday or whatever, or any reason or say no na way. Eh, we or ma or we or ma we no wish you, or ma we no do wish you. No, because she's not a baby. You understand? I just want to say to the public that if you went on a yekeni on a agwa me go ma tell me ye ko down me na worry me. Ye boy ya we control your eternity man ye we ele no na koda la la jano do tai. Era me we de via fian we no fian. Okay. So now, so my people. So that was the end. Not really special this thing like that. I just want because this Ojuju matter sometimes the way that they analyze am, I just dey surprise, just dey look, they see all those people who they say that they threaten. By the way, sef, even though you want even tell person say, eh, ya ya re nanare, wa le legbe na ba. Well, no, what you know, I'm a give face la di okin adole lo wan pupu. Oh my God, I just dey laugh. Yeah. All the way, Charles Olubo, we say that boy, man, at least. I can even na age, my man at social media. Maybe do here, right? Yeah, maybe ya say be ya, man. Oh my God. Anyway, no problem, my people. Everything dey bound. Now, I say me, I not the me etwa yo go me wa be ge ove marry ove woman. Now, okay, let me just say, because tomorrow I'll be very busy, busy, busy. All those days I dey busy well, well. Because again, I'm Muriadi. Again, I'm not going to be out to be a cooking on money. You understand? And the Bros Titi, normally, I don't want to mention your name also, but let me just send this message to you. Me me ege Brother Titi, what dey nice venia na wa surprise me. Me me we ma venia na na. Ege ne social media na na ga nyo no na ga o pe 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 pe. E social media gi nyo be ege na ne na gi nyo na. E wa we na do awa, e wa we na we ado make a peace. Me ma understand that then we him peacemaker we una. Evi kia ke wa nyo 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 with social media na we ma ladia for one day no do address e. O ma ladia. Even what your love it ladia with social media because me gwa me like we maybe wa ge o wa wa gbona we wa we social media wo ga wo wa nyo wo nyo wo nyo we we live video we ya fefe wo gele aton and all that. We beg e what your love it beg any although sha e me surprise wa kan o pe yo adeba we group no ma kian na ya gbeli ku e me teme. O me be no je, you understand? O me be so no pe aga yiwu. O do ye na mi egbe o ma gi call for, you understand? So any me je you are my do brother, just like you personally, but sometimes me ma understand even when you are reason the matter. Cause me many me ya de de to we ni. Ege na emi na nyo we social media na. We ga re social media na. Me ma mi we ye video bi pe do we okpa. Even we me we sick of your love. I call you personally we. Bros Titi. We ma bege mi no your love it you. Ina be tama we we. Or the love it ga iyo ma no talo ni na we. Or the love it iyo eh. I told you personally we yo e musia. Yes. I told you. We yo e musia. E o e guje me ni jo ma bege. E o bege e. We beg oni. O vie vie no your love it do be platform we no no wa ke platform. Ana ga tie bo mo tie ya be platform e. O ma bege for one day. Then we je na no e we no wa do unite. O your love it do unite man ni puku. Gbe we na ege ni mi na ni na nyo we ge ni. Una gele gwo gele we peace bo se do mana tie we no my darling sister. E ri o ma ya we mi. Okpa ma ya gba kin we ni jo mo wa gu we gbe be ri oni ye. We ne Bros Titi o keke no te gbe na ye that party we kusu we me na ya no cho omo e. Okay? Obi ugwe no pe no de ke no we ye wo gba o ge we no te si ye we o pe a win ni win no ho we no je. Kakabo. But o ma gun ayo. I me gi surprise ni we ihe peacemaker. We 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 je na we ma bo we mu dia yo ye na go no mu dia yo we gboru e fa no gbe na we we o we we ge dia we we o we we ge dia we we o. You know? What is bad is bad. Ege ne eti na gele wa anyo. Ikpi ano de social media no te eke no ti wa ni ko na wa gbe ye gbe. Wa gbe ye gbe wa ni ko na. Wa gele ya ase social media wa gele ya bo ni ko ya ni san. Boli ma ya ni san. Ma ye gbe ye gbe. Ayo wa mi ope no gwan yo be ge ni. Ege ni gbe na mi ope no de ba group na ziba. Ope ya de ba bi ko we group. Oga ikpe ne ni abwe ado make a peace. Wa ya make a peace ni. Ijo da to wa ne ni me wo si ke me gbe te me mi ahia gwe gwa. Somehow i do age because i mo bo gwa lo ni gwe ni gwo pe agwan because o da fere e no i gwa lo. O ma ve gwo gwo me gwa anyhow, you understand, Bros Titi? I like you personally, you know that. But know where you are going wrong, no. But so wa we awe me se we ti we Bros Titi we area. A comedy o gwe ni we wa wa just like that your comedy. Wa we. It we several and you know it. It will comment in your way, you want to money, all those things. We man ladia for one day no do make a peace, make it surprise we ladia ni. A peace, a peace, a peace. We no ria ne ria ne ria no ria ya fe fe fe. Wa ken ya doleji ye. We are make a peace. We na vie me kwa. Enu na e wo we wa ge vie me kwa ha kparo na vie eji. E ko ni on jiji. You know. But what you are trying to do is a very good thing also. If you see, no, but most of the thing you are trying to rectify is very late. You cannot, maybe no, yeah, it's way. You understand? Early stage be no ga adeni. We there, we why not make the peace? Dem understand. Anybody my work bala the social media now. If me and you did this social media, you don't insult me or I don't insult you. Me and you can never be friends again. Never. Never. Except I know say na by mistake. Na it take come. Say I know, maybe for example, say you just dey vex. without no reason. You don find my trouble, find my trouble, find my trouble in another this thing. Ihu me ti ga osi me, o ma dey possible. Ko we ti ebo lori me na, me ti ebo lori we na, ni me we do osi wa kwe. God forbid. I don't do that. I go my way. Once I bi egbe nu, bi egbe nu, that is my own. Very simple. Ime wa live a life maybe na gidi ami of Uganda. When I say yes, my yes is my yes. And it's very nice also for everybody on social media to know their rights and their left also. Okay, can you what is good and what is bad? No, I got what your woman no you no mugbo ve na ahwe wa wa aseti we pe do aku. E ti gba. Even we gita ma yi wo. O si pa lo we na yeru nu ya gbe kan. Exactly, you understand? Who dey yes, who be this Murphy Uji? Who is this one? I hope it's not Murphy Uji, please, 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 please. Murphy Uji, please. Okay? Please. Agwa, agwa bakwa mo mo so lele. What are you doing here? Osi egbonire. My well. Gbona mi akpodo ma I rebuke you. Ikweru wa ba sona. Oh, lele ya kan ga penetrate lele ya kan. Dare you come to my platform to comment nonsense? Would I invite you? Ogion ba. Pwe. I'm a boy. Don't try it again. Tami bwe bwe gbege. Wa we ma. Agwa. Agwo. Ari eke ni anaji we obodo. Just go there. Me we ni mege ni ese ba ige yen no. Na wo we kedi anaji we obodo. Jo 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 jo. Sa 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 be na ge we. Just go. Come here. O se gbe nonsense very on it. God forbid. Rebuke you, reject you, wherever son. Rebuke you, wherever it be ni Jesu, rebuke you, wherever. We tie ni ka, rebuke you, wherever tie bo pa nya. Ama nya wa ya we se. Wa mu we wo, God forbid bad thing. Wa we ma. Do ogbu e. Omo ja mo dan useless human being. Rejected person. Anybody no gi ogi bani. Anybody no gi ogun bani. O ma no go eri ra yo de ba kama. Saloba we se be gbe me o. Okun ina wa ni 500 euro ke ka baba ina wa the ticket na ari edo no ba je ni. Edo ebi ni ni kere ni. Me unu wo na pesin. E je ba. Me ma block e nesin. Ah! Block e o. Awe mu dogi oba ni me na ru da close page no de mi no ri. Ama te mi no ri my darling. Me block e nesin o. Ero judge nu. Wa o we ma. Ekeru jo abi ani support when you go and meet them. Agwa egba wa mi ma. Esunu. Deju. Anybody no gi go gi obari ba ene. O wan e dogi mu ebo gbede no gweri ba ene. That person is an enemy to all the Edos, either you like it or not. O wan e ti bi a o si maybe aya we wa ho na mi wo pa ife se the whole world. Ama bi a bi e mi ropa ropa ere ba. Na about to talk for Bama say I get money. Who get money no dey make noise. We that make it in life, we don't talk too much. My gwangbe. Cause igba na ema ewie. Mana no salo bo ajiwe na jo mona. Na jo hu egbe ya jima. Jeri ya ya jima. Jo mo bwi ma ji go bwi ma. Ma egbe gba di mana. Yes. Ya wa me 500 euro ke kabale sa zumi. Ina ba di ticket na ari edo no bajini. Ije o. Ogogo no kwa ni kiba gbe izo wegi. Ya da fun ya da gbe. Oma easy eh. Agwo ni opa no weje, you are a free born of the land. You are not an enemy of the palace. When I dagbe damu, afihan enu we. A lottery no kwa we win. A lottery o we win. Ba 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 ja. Salopo ege no gbe. Egu me degi ye kege no degi ye kiki every year. God forbid. Ayo dey look some people ya nyaga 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 nyaga. Just dey look at we na nyaga nyaga bana. Becky. Okay, nesin. Ma gi yen no. Mari oko. Oga he lele ya kin e bi e ba son because he have peace. E bi e. He have peace. Eh. O he lele ya kin gwale ke na mana ti e. Ah, worry ya. Obi un tan. So my lovely people, you guys are blessed. Wayama, the good people of social media, una dey watch una back o. Why kwa give me why you go to your way? Fake fake people book baby social media. Hey hey. So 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 on so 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 with the point the guy social media. Many things dey o. Hey. Now wow, the more you, me say, the more you know, the less you see. Maybe I tell you here, social media. In social media, well, I be on level what we have here, GP no. Anyway, we gonna with Jesus. It's no problem. We dey see, we go with my go get me. I just dey laugh. Ogie wa feme. I just dey look them. Mana ne ogie bana gie no kwa maje. My people, na no no. Gie no kwa maje, eh? Na so. So my lovely people, that is all. Nothing special. Na just to while with the time and all that. Hello. Well, everything dey ban we all dey. Saloba no give my yama, my yama. If I no give work do ya fefe no man. No give work wa ya no ma. What you wish your anyone, God will still wish back to you. Ọwọ́ no ya mami wa Saloba be ya one there. So social media, you guys should stop making problems. Don't fight you, don't fight you. If you know as me, Mama Susie, Susie, you have any my secret place, I just give you the free ticket. Come out of social media, you can come and say anything, say ebo, I don't care. Okay. I be me very honest, if I be me man me past. Don't have a video. Not the important so far where ime wo sa, imami e wo do. On your dey important. So I mean, not like you wearing it. You don't even have anything to say about me. No, no, no. Wa wo ji me ki, wa na mi me, bi ya na ra. Initially, my work budget. Na so now. So, na be that one, my people. So, Brother Titi, you try to do the right thing. I understand you, but it's too late, my brother. It's too very, very late. Okay? And then the other for our brother also. I know that they are trying to make people, but a lot of things don spoil already. And una no fit stop am. Una no fit stop am. Our war. Ekena na ku, ekena ezona de. Eva ni ebo be die. Ah. Baba we ne mi ijoko wa mana sunu ama we mi ati e na. Ekena ezona de ba no na if you don't say if you do anybody something wey ya edit anything, ya when I get weapon like social media. Na all of una dey talk, e no fit stop. E no fit stop because una too dey lie. E no fit stop. Lie, lie too much. Una too dey lie. Wa tagbe. Wa to ogigbe. Jesus Christ. I mean, me nunu wa kan. Ọmọ nu wa ma wa wo wa hon. Gba ke to gi me me to bi me to me na. E be like say I just know say na so this social media be. Before I just come person come talk say, I know your secret. You no get any of my secret because me already talk where I come from. I don talk am. I stay Torino for good 5 years. Torino for good 5 years now I stay. I no dey owe any person pin. Many of una dey Torino where I see where they talk say they know na for Torino. They will say, "Uma I get una re Torino we get ni we ma own." Because I dey always dey mind my business at that time. E mema or wa bi ama wo se ni wa bi ama. We just dey mind our business because we ni when I know wa be mo mama beta. O say we get ni mana eti akwe gi ma ya achieve ni ma achieve because my wages e dey like this we come. E ma ni wa be u fe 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 ni ga to le le ya kian. O na do ame we majority of days dey e ga na ya do ya ri oto. Cause ya e get e don da phone e dori okore no. E ba ya do ya ri oto, e ba ya do abowa. I can who are abroad for 25 years. E ba we e bo wa pado amola dem social media. Look at my house. Oh, this is my parlor. Oh, this is my bedroom. Oh. Be why ya old model ya gbera ne. Ti ya ite try old model do renovate do ya hin glass house. If you go see bab we abeg mona go. Ogen wa ya ta o si wa fi mona stop to dey lie. Na to dey lie for this social media. Una like am, una no like am, una dey lie. Wetin no be truth, una go talk am, una no dey talk the truth. If una see where be truth, una no go talk am. How can a mature, a person go just stay in the middle of where ekenu we ibiẹka je umudia you we buri ibiẹka ra we bi ne de no wan ogbo ma you we ri o wa je we ri oni social media no na mi no wan no koko ebubo e no wan ga koko ebubo re ke na na ziba. Ọ gha rre eke na na ziba. Akhuo gha ladian wẹ erriọ ma, erriọ wọ nọ na. Who send you message? Nobody send you message. Opinion wẹ ma count because you are always a destroyer. You destroy anything, anything able destroyable. You dey destroy. And that is what you are still doing. Up to date, you never change. You never change. Because it's supposed to say you don change. How you take talk say a mature woman be no okhuo ni gbase e devil hun. Ugbe, eria ga persuade we yo vege ni audio gwe we, audio no gwe we ni akpe. Come and play that audio. Just play it. Just play it. If you want to play it. And stop using anything indirect. She that we just wish you happy birthday. She have the reason that she do it or whatever, or she did it. Not because of where you're not hearing. You think she's a baby? That someone will just come to say, you must do this thing. She's not like that, eh? She's a matured woman with wisdom. Omerere. Owa merere. O eke no kia ya mudare. Ghe ma so. Na, abe dede so no mudia ye. Uwe bun eke na naria, eke na naria, eke na naria, na mio. Abo gbeti Progressive Union. O e no wa no ruwe bu bi e ka meti we settlement. E no wa no hia gwa egwa approach me. Akwe ga bere no be gbe, udo be change e. Awe de television, my people, not you. Not the person wey I dey talk to, you know, in na so they use it that they talk to me, you understand? Sometimes you even mention my name, I no dey just dey care for that because I don't know say, or mother there, anything respect error. So I don't even want to mention her name also. You understand? Because we make a big bill on money for life in the but we don't know, we join my vacuum over my dead body as soon. I don't do that. Eri me ya we me. Once I say yes, yes is yes. Once I say no, my no is my no. Because iwa enegbe me kakabo. Vbene u yi direct guan nene nian o. Emwa bẹghe ni ẹyẹn guan. De te vbe ladian vbe ẹdẹrriọ nia, vbe do suẹn nia. Sorry, my people. Abi wẹ, hey, Suzy, Suzy, you for not do this one o. You for not do this one o. Okay, Suzy, Suzy. Or anything wey una no see, make una address am. The one wey Suzy, Suzy take reply, make una no still address am because I don't like what I ate. I don't want to insult anybody. I just dey give you respect. The respect you know what that you can be say because any ala you know they no you na come ho. Be like come and use it direct to ya agbeti. Because any other thing no cause quarrel between me with her. Na because of say, because of one person, you go dey insult all Benin person, Benin people, na still big quarrel where I just stay away. Because I talk her inside, I call her as a friend, I call her, because that time she was my friend, I call her inside, I do everything, she not take. I talk her for a platform, she not take. I even talk her self, if una still remember, I talk her, we come quarrel put for mama boy this thing. He come carry mama boy, she come insult her. She come dey talk say, "Eri aga akpe mejo, eri aga akpe mejo." Even self, you want even bring a power, come put for inside. Now I come live video, come tell her say, if you know say anything dey wey I tell you about a power, beg, come talk am for social media. You think say, for example, if I do a power anything, for example, now you be another person. If I do a power anything or if I talk a power matter, for example, say the verse, anybody may offend me social media now. I beg you, you see the verse. I get mama wey responsible, I get sisters. Iri number wey iri ni je make Nigeria call you, we no mo so you talk. Family we yin we, because ima egbe. Okay? Ima ke family re na mi wan o ororo. Ami ohoko ati ororo. I no come from that family. You understand? A family ni kere, when you are saying the truth, you are saying the truth. When you are lying, they don't like it. Never. Okay? Any me ye kpolo, as I see big street so, my mama still dey discipline me. My mama still dey discipline me, say, "Age me o." You hear me? Well, since mama know say since I enter abroad, I never make one trouble come say, "Hey, Ado Awujoro." I want. I make her say, if person say I do this thing, if mama ask him, "My pikin, you do am?" If I do am, I say I do am. If I not do am, I say, "Well, iye man well," and the agbata no believe because you see me. Or believe him any. Or we see me. So please just stay away from me. Anything indirect, don't use it. Even sef, I don't want to hear anything concern me in your mouth again anymore. I don't want to hear, because when you say anything that concern me, disgust me. Sometimes you say, yeah, I'm workable on social media. Even where we are, we make him workable on social media. Then you do it. Do it. When my advice say good for my women, we are do bold. Uju wan come advice me, me we are do advice. Egbe ra po ni ne. Ugbeti le na, ugbeti le na, ugbeti le. Egbeti le wo gbe ya. Ima kwe no da fun we, ima kwe ne soso. E ti friend no da fun we. E ti kwe no da fun we. Me ro ro ro. Why we gang in na ya rie picture me do ya we. My own precious lovely husband gbe oko. Wo ge bo ge bo cafe no wo ge bo ne. No mo ma passage so down no. E bo na na ta we. Please drop me in the front no. Be drop me in the front eh. Ama wo o amo riri ma mo. O ya mo pe a o pe a. O de ba ya we di kuku no we ya fefe ne. O ba do awe go Samaritan. Just take your time eh. Anything indirect, don't ever use it for me again. I don't like to hear anything that concerns me in your mouth. I don't want to hear it. And I'm not born and brought up in using insult for anybody. Igwa we. But don't even, don't push me because we gonna push you. Ya tama go be okwe here me romo no na. Push me. Okay? If you want to have anything to do with Mama Boy, then emi ye boy da wo we no mo ba da kwajo. Emi ye boy ga da we wo nu ya we friendship. Just go and meet her direct. God bless you, my dear. She's supposed to do that. You understand? Always another. No be say I no dey see the video where they use it direct. Even that problem where she cause, she no even fear. Now she cause all that problem. Oh, a problem oh, Gbegbe ne Bernardo Denny. That woman was inside that group. She's the cause of that problem. She still get the audacity go dey talk say, ina bere YouTube, when we go say, if no one ladian, who wa do you no tie, una wa ya mwe. You think say I be like you? You think say I be like you? Uwo gi meje uwe no ye ebo ya ri ba o wi a ti ebo nu e, e da we be gbe. Bi e ka ya gbugbe nya won kwere kwere be na me da mu pa apu. Think say I be like you? You dey bring that nonsense. Ido you know the yata. You call use matter talk am for social media. You call talk am. I fit talk am, woman fit call woman ashawo na normal thing. Because in social media, and I don't come understand that say any fake thing, na people wey dey social media people, na they dey talk say na good thing. Anything fake, they'll say na real. Any real, they'll say na fake. Of course. Iya be ta, ama we be mwene ne pore, ma be pogbo wa rokpa. Iwa ya, ina, I use it to declare my innocent. It's normal. It's normal. Okay? Then you still have the guts after you are the creator of that evil. You are the one that started everything. Nobody come out on social media and say what you are doing is not nice. Then you have the effort to you come out, come dey talk say, you for just come out, come talk say you know that. I no be like you, me and you no dey the same level, we no dey the same class. Just count me out. Okay? Because me je na go when you sort ya we ba o we ya we a breakfast, we ya we dinner, we ya we anything but we ya so it probably insult is e get wetin they use when you dey use insult take dey do for body. Me, I don't take insult from anybody. E ka tie but normal. That is, I don't like to insult anybody. If somebody insult me, I no dey like am. E may me live video presenter. There is no live video presenter will come out tomorrow that say, "Susie, Susie, you have insulted me one time." E no dey. I never insult any live video presenter. Because I just dey play, dey follow everybody, dey go say, "We all na one, talk for this one, talk for this one, talk for this one." I don't know say una come use am to talk say, "I mean live video then I call." It's my money, of course. Are you the one that buy my telephone for me? No. You don't have the right to tell me what to do. I know what to do at the right time. Because I don't want to be anybody here to support you when you're supporting Okpa. I was supporting all of you, but you take it as another thing. After, because you insult Benin people, I don leave you. You come dey use it that dey talk, "Yeah boy, yeah boy." Eri aga ume, eh? Yeah, I call you when you move, you lie. I beg, if you know say you get any audio, play am, eh? Ega ye boy, are you? Because another time when you go talk am again, when you no come play that audio, no surprise wetin I go do you that day, because I no dey like to dey insult person. I want you to play that audio immediately. Just play am. Play am. Anything wey you know say I talk for inside. So far, my ba on dey important. Ogi gbera ge baba ne no to ba gbon pe ba je. Ime problem. Play, eh? Anything playable. Play it. Eve never me do time where you think I'm sick. I'm a very normal man. Iru kwe depression, iru kwe me, ma ve mo me, gbe re mo wa gba. Ime kede you were trap all over. The first day you come here, I know the audio you play to me. Audio of a people that audio now send the Google, you will play it to another person. Is that very day now? No say secret, not this social media. You think me, I go fall for your trap? Not by where I have do thing, I will are do where me. So I get about do thing, I will do it. Means you are very stupid for someone to call you to come and make problem. Ido tie o ma veni me gba je no mo gba tie mo we ni do audio. Iya tie bo no ma. For what na? Ye to be here we live video be logo. Wa wa see live video wa wa be kini amu e. E camera ji. Oni mi ni ge video no. Click e. E bi ade tiko tiko ni wa make na mo audio yi bo. Mo e de de logo very easy to bo ru ya to kini wa ya do. La wo all those itan wey you dey feel no. I no like am o. Stop am, please. Just let this one be the last but not the least for you. The man wey I do, the man wey I do see the gbari ke mama keke ma see the gbari. I don first do video to tell you severally. Anything about me, don't say it again. I don't want to hear it from you again, please. I don't like it. I don't want to hear it again. You did enough already. No we ka wa wo wa se. So be a gbe me la wo wo. Any which way wey you know say you take avoid me, avoid me. Just avoid me. Leave me alone. You were never my friend, just for a social media friendship. My way I say, the only my way is my with there. E no dey. My way mazi Europa. Imagu wezi Europa Europa. There anything when I want to mind anything about me. Ima anything about you. Just social media thing. Finish. Please, just let me be. Okay? I don't like it again. Stop it. Don't even provoke me. I don't want to go there. Iye follow follow igwa tie bono wa. Leave me alone. I can do, yeah, I think make a point in the boy, point in the boy, point in the boy, point in the boy, a point in the boy. Yeni me wa gba so who ba ve ni me je we ti e me ba e ji no senior me. Okhuo ba ve ni me je. Omo the same time I we yari e webu. Yes. Okhuo ba ve ni me wa je yo momo no de. Ugwe da ha egwe iro wo do gi ya ge gi mu go da for me no ma gbigbe ki o da for me win na. Ni do you no do ta be live video. Eh? Wetin do you know where do wetin do you know where no where? Because when we jena no we je bori eva o we me jogi me eva o we and just stop it. I don't want you anything indirect. If you want to have anything to do with mama boy, oh yeah, you are free to carry mama boy. Ma bi ye boy anything we ni ma gba o. Error. E no dey. Okay? If you carry mama boy, may be your friend. I no lose anything. E ma lose. I never lose anything. So stop it. You know, gbogbo titi ni egbe mo titi. Okay? Bi ni beje ugbe fo mi azeri gi sef. Begi jere ya kolo wan ibi akol igbera. Usuno bu me I have friends all over. I was see many bu soro sef. Be me mi ege ebe ya tiyan de. O si many bu ro ni awa kol baba no wa take time me. We so 2 hours ma wa gist. Ma talk about life if e no dey reasonable. Otie madam today best friend me you know. Abo we bere bi mi agwa we live video ira no gwan gbai gbai gbai. If not say the nana no gba because ima uho. Okay? Ima uho. Ye me ye ni kele secret egwe we no ado viola tian. E no dey. Ero. O vi aro mo la tian. Ami wa never pass. So just stop it, please. Because ya give me so so ya atama me. Oge wa fi me. I don't want to hear it again. Please la ogo. I'm oba kwa mo mo sulele. Iyo saloba ya mi, I will stay away from me. If you want to carry mama boy as a contract, ijanu mo wa here. You ma lose anything. O ma me, o ma fi am hin obo. O ma me no re yan me gbere. O ma change your life. You still remain the same. Okay? Ko wo gwa lo se here me gwa lo se. Ya gwa lo se wa mo se me ne. O se me old friend me, they are still my friends. Just stay away from me and mind your business. Let me be. Don't use any direct for me because Una wey dey use anything indirect wey dey ya go megun. Because e point the boy, point the boy no etin we ekwe gbe. Where there is when me come out where there is nothing can make me say hello to you again. Ah, why? Possible. Imame same you no tie. Even me eti time you that woman me time you come. So just stop it. Just mind your business. Face your own. Okay? You understand? Just face your own. A friendship is a problem, even. If you like mama boy, you want to make friend with mama boy, just go straight. Don't say yeah boy, I gotta push it because you have been saying this thing for first time, for second time. Iya ya fefe na, iya wa ta, iya ni reke nu weje, iya bege mi nu weje, make them mistake. They no dey see am o. They no dey see am. They no dey see am where you dey make mistake. Even where you dey make mistake, you yourself, you know say you dey make mistake, but you dey pretend say you no know anything. This tribalism of a thing don tey wey this fight dey social media. E don tey. Even that our mama wey dey Germany even talk am one time, quarrel put. Edian, edian, edian. That the same thing na still cause quarrel, cause problem between me and you. Me and you no quarrel for another thing. If you don't mama says on my way, we no says on my way anything. You have a says on. Only you says on my way, no so feel it. You don't know ye boy. You didn't call where I am with. There is never a time where I call mama boy, put you for line. Now only you dey do one. You. Na you dey do one. Me never do one. If you dey play am, me and mama boy no get any secret. Wey we dey do, e no dey. Okay, please. So, my lovely people, it's just a short message. Good night, every one of you. Bye bye. I love you guys. Bye.